Haino hai lamsogo norokno ani tinini kwtal vlog o. Hwnkhe norok jotono kaham no tongmani ble na, hwnkhe ang bo kaham no, hwnkhe dibor kaham jotono no, diborni simi vlog chengmani ba, hwnkhe tini salbo kisa thanda wng tong, hwnkhe aswk tuk tungya, hwnkhe tini to, tini dibor to kisa kaham wngnai, aswk dini tungo watwi phaio wng tongmani, hwnkhe ang o khipi hwnkha hwnkhe, diborni simi se vlogs, mane diborni simi mangsa ang vlog chengjak twi wngo, phungrogo hwnkhe aswk khlaijakya ta, hwnkhe abono hwnkhe naitongdi tini ni vlog bo cooking vlog no wngnai, hwnkhe tamwi song phunukgani rokno naitongdi do, hwnkhe tabuk ang mui songnani bagwi ready khainai, hwnkhe norok naitongdi ang tini tamo mui song, haiphano norok saiman thangkhana ani thumbnail tei title nugwino, hwnkhe abono naitongdi ani tinini vlog no. Tabuk hwnkhe eko ma muya phai tuyakoi, muya khugwi tongo, hwnkhe bo khuk paikha hwnkhe ang suyakoi songnai ta. Eko khugwi paikha, tabuk suinai nai, suyakoi boksai rinai. Hwnkhe tabuk moso khaknani phaio chini nogo, tini moso paithang khe baba bazarni phaiya ku, hwnkhe chini moso kwtal thaimani abono khaknai hinwi phaio. Omo bai tini chanai muya chakhwi. Tabuk khakna ku norok naitongdi. Moso khakmang khakmang tabuk hwnkha hwnkhe, bosok busuk khakjak thamaikha. Hwnkhe aswkno khaksinai mui phaijak chadrop aswk khakya. Hwnkhe ulo chana phuru kisa kisa khe khagwi chanai ta. Hwnkhe yango hwnkhe eko banta buar bar tongkha. Norok banta chana khe chini oro na phaidi mosdeng rok chana hwnkhe. Omo hwnkhe ani aloe vera kaimani tabuk se thangsiwi eko. Khak paikha eko, bwswk, bwswk khaksiwi. Mui boksa rikha eko tabuk somrok riwi yakoi. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang oro jami bwlai khichon rinai, eko jami bwlai kholoi yakoi sui naikha. Tabuk hwnkhe berma bai moso riwi rinai. Tei yango dal chomjak tongo, dal bo rinai eko. Tabuk dal khichon rinai, hwnkhe tei dal ni pore hwnkha hwnkhe tei wngkha rinai. Tamo khamo, tamo se khamo pogwi tongkha. O thaibung bwchwlwi bai akrang kisa rinai eko. Norok omo hai khe charijak sadi, omo hai khe chai naidi thogo belai kheno. Thaibung bwchwlwi rok rijak hwnkhe teibo thokjago ang. Hwnkhe tabuk hwnkhe baba bazarni phaiwi eko mwkhwtwng nai tongo tamo tamo tukha hinwi. Bleso tei kangla rok tukha, hwnkhe tei chicken tukha, hwnkhe moso rok tukha. Nai tongdi norok. Omo hwnkha hwnkhe berma, berma hwnkhe no omo hwnkhe. Omo hwnkhe chicken tei thok rok ta, tei swtwi packet rok tukha. Tei swtwi packet rok tabuk khulogwi tongo, hai tei black pepper kaisa tukha. Eko black pepper. Black pepper rok khe mangso rogo songwi thogo belai kheno, hwnkhe tei yango piyaj, tisuna, alu rok sapuljak, abono jai jai khe tisanai, hwnkhe tabuk tei omo tok bahan mono tabuk takari o riwi rinai, hwnkhe suwiyakoi bono baja khlai rinai ta. Tabuk hwnkhe moso, moso rok bini jaga o khuklai ribaigwna. Moso chikon si tuo eko. Moso chikon rok kisa rikhai nw aswk yogo tei piyaj rok dai ribaikha, alu rok tei eko bleso kangla rok. Yang hwnkhe tabuk suda ri rinai muya o, suda hwnkhe ma si riwi rio, ang aswk suda rok ojon saimaya ni bagwi hwnkhe ma riwi rikha ta eko. Motom motom le bahai phai tongkha, thoro thokno saimanya. Chakhwi rok thokna hwnkhe jephuru sudario aphuru no saiman phuta je songna kwrwng rok hwnkhe bahai motom wngwi phai phuta. Ang to aswk saimanya kho, mane riwi ojon saimanya ta. Hwnkhe tabuk yang o chicken songnani bagwi masala rok ready khaibaikha, masala powder rok eko ri rikha, hwnkhe tei tabuk yang o chicken fry khaijak, fry khaimani pore songnai. Hwnkhe tabuk oro awan hului tongo, chakhwi o rina bagwi ma se hului tongo omo hwnkhe. Tabuk hwnkhe awan ri rinai eko. Bwtwi bo rana nai tongkha ba, awan riwi akoi kisa toniwi tikhlai sinai ta. Tabuk hwnkhe awano mui ni bwtwi kisa ri rikha, riwi akoi tabuk mui o khichon rinai ta. Tabuk hwnkhe eko mui tikhlai pai ready wngkha, motom motom wngsukha, thok tongkha na. Tabuk hwnkhe yango chicken ni bagwi alu helepjak, alu helepbai tabuk mui khichon sinai eko piyaj rok moso rok ri paibaikha thogo. Tabuk hwnkhe masala munui akoi alu khichon rinai, alu khichon akoi kolwi kolobwi rinai mojimani ulo teisa chicken rok khichon nai ta. Tabuk hwnkhe eko chicken rok khichonai akoi kisa mojiri tonkha, bwtwi riya kho, tabuk kisa kolwi akoi teisa kholobwi bwtwi rinai. Tabuk hwnkhe bwtwi ri rikha, tabuk bwtwi riwi, bwtwi teksa ranmani ulo gorom masala rok riwi akoi tikhlai nai ta. Bwtwi kisa narwgwi songnai, eko mui tikhlai paikha munui. Hwnkhe yango hwnkhe kangla gudok khai tongo, baba muiya chakhwi chaya, hwnkhe bini bagwi gudok khai tongmani. Tabuk hwnkhe ang mui rok munui akoi mai chanani bagwi khurui nahakha eko. Tei tok bahan hwnkha hwnkhe ang bwswkwi ma chakha hwnkhe aram nangjago, bwswkwi hwnkhe ang thokjago ta, bwkha hwnkhe aswk thokjakya. Hwnkhe tabuk mai chagrana kho, nai tongdi norok ani video no paithak jora twi. Mui bo belai kheno thoksukha, chakhwi mui bo ang thokjago. Muya no hwnkhe ang jeska phano chai mano, kodok ni bade ta, ang kodok hwnkhe ang aswk thokjakya. Mosteng, baja, tei awandru, hontali, chakhwi hwnkhe jotono thokjago. Tei chicken mui bo thokkha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang mai chabaikha. Aphuru sai tongmani ang, tabuk hwnkhe mai chabaikha, teisa malainai mai chabai norok bai hinwi nai tongdi ani video no. Sari kaham jotono no. Tabuk hwnkhe ang yango lama beraina hin phailaimani Rangola bai. Iko naidi bono. Iko ta kisa khainai. Taklungjak. Nainaidi bono kaham khai. Nasigari yango. Hello hindi ta. Hello. Mane khorang juda rok waisa waisa khe nang le. Hwnkhe tak chwng kwnwi haino lama kisa sarigo beraina hin phailaimani yango. Khe thanda wng tongo hwnkhe ba. Saring jora cha thanda ba aram. Nobar si phaiya ta haiphano tini khe tiya tangwi bo. Lama rogo hwnkhe kisa wngkha ta hamo video rok khaina lachio aswk. Buini bwskango khaina lachima hai wngkha buini swkango. Khe tabuk kisa berai tongo to sarigo. Nan vlog nai tongdi phubo. Miyao. Iko sini yang lama digi o. Kuai kaijak. Yang digi aram wi tongna. Bongkol ni hai ta. Bongkol omo hai khe line khe rijak mani iko. Chini rok bo. Berai phai norok bo chini yango. Iko ma phai tongo ta khai je baksa beraina hinwi. Iko. Lachijak kok sarai.